tveir og... Ó, tveir og... Úi, helvitið sá minn, þú ert að fíla þetta. Það er kjöfti. Þú sem ekki fíl. Hvað er að frétta þér og Kristjáni? Einhver kærstur? Ég held að sé nú bara sátt þér að höppast á hverjum öðrum, sko. Fokka þér! Hæ, Beta. Hæ. Anna. Hæ. Viltu að ég segi Beta og sérst skotin í henni? Heldur á viski? Ættu bara að vera svona skrítin. Voru alltaf lagi.